Pada tanggal 22 Maret tahun 2026, pukul 7 WIB, satu buah longboat berangkat dari Kampung Taura Distrik Fayit pada jam 11:30. Longboat diterjang ombak dan tenggelam. Satu orang korban atas nama Markus berhasil diselamatkan nelayan dan dibawa ke Pos SAR Asmat. Dilaporkan 7 korban dalam keadaan selamat saat ini berada di tepi pantai Muara, Bokap. Mohon bantuan evakuasi. Pada jam 21:35, tim SAR Gabungan tiba di Muara Bokap, melihat korban dan mengevakuasi seluruh korban dalam keadaan selamat. Selanjutnya dibawa ke Pos SAR Asmat. Terima kasih kami dari pihak korban. Kami berterima kasih. Evakuasikan pada tim SAR Gabungan. Terima kasih.